My best wishes on the auspicious occasion of Poila Boishakh to each and every individual. Hari puisa ni mo jorao hasteni joto takhuk tei bukhuk songno belai belai kha kaham yapharo. Ani kha kaham, kha kuphur bai chini buisuni ter no rwgwi ang hambai yapharo. Tripura hani jotto rangchakni lukurokno Buisu tei Hari Buisuni khakchangma tei hamjakmang yapharo. Buisu tai Biju Goria o terno rwgwinai jotono ang kha kaham yapharo. Hari Buisu tai nini sangrai tei cherai bano rwgwi hasteni jotto lukuno ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Jotono no Buisuni hamjakma tei kha kaham yapharo. Jotono kaham kwrwng tongbaidi, Buisu palalaidi, hohom dodomni bisingtwi. Takhuk bukhuk bayap charino twiwi tongthoklaidi. Hasteni joto lukurokno Buisu tei Hari Buisuni wngwi kha kaham tai chibai yapharo. Biju, Bihu, Cherokba, Sangrai ni salni bagwi khapang khakchangma chibai yaphaio. Hasteni jotto lukurokno Buisu, Buisuk, Biju, Bihu, Buisi, Goria ni hamjakma tai chibai yapharo. Happy Buisu tai chini bisi kwtalni jotono lukurokno hambai yapharo. Joto mma mpha takhuk bukhuk hinkhe ani sakboha jotono bo Buisu salno palok yoknai bagwi ani khapangni kha kaham yapharo. Khakchangha. Hambai, puilano okra chakra tai hasteni lukurokno Hari Buisu, Buisu tai Biju no twiwi jotono kha kaham tai khulumung yapharo. Hari Buisuni jotto Tiprasa kha gwnang maya gwnang lukurokno khakchangma hambai tei chibai yapharo. Hasteni joto lukurokno Buisu, Biju tei Baba Goriani salo hamjakma kwplwng kha kaham yapharo. Buisuma ni din rogo Biju ni, akhe Bihu, akhe Goria ni din rogo joto khusi rongo khe tongthok chathok tongmani pandao. Goria mwtai, bisi kwtal, tai Buisu, Sena, Biju, ani sakni baithang wngwi joto lukurokno kha kaham, chubai tei tongthokma yapharo. Tripura hasteni lukurokno Banglani paithak bisio chwng Bisor tel palailio. Oboni pore chwng bisi kwtalno palailaio. Boni bagwi Tripura hasteni lukurok thani ani hambai tei khulumma yapharo. Chini Tripura hasteni jotto okra chakra chini Tiprasa lukurokno ani paiphlaiya hambai tei khulumung tei chibai yapharo. Hari Buisuni norokno kha kaham tei chibai yapharo. Biju tei Buisuni bisingtwi chini Tiprasa haiya khe ba joto lukurok tini o kaham kwrwng khlai chwng obono palilai mana twi, aboni bagwi joto lukurokno ang hambai yapharo. Buisu ter, o Buisu terno rwgwi Tripura haste gwnangwi joto lukurokno ani bwkhaktwi hamjakmani tei khulumung yapharo, jotono kaham tongthung, jotono kwplai wngthung. Hambai.